Vote phai khe lai nok poti poti nisan twi phai bai buro di buro di hino. Vote pai khai chet boya yasibo thorka. Mungsa dabit boya, dakha boya, toi boya, hor boya, lama boya, kolma boya khai khaio. Haste haphangni bwkhaktwi koti koti rang budget khwlaiwi kwrwng kwrwng kami amchaini lukurokno twini biyal kakrwna bagwi rohorjakmani Jal Jeevan Mission. Phiyaba tabuk phano abohai kamirogo samung adang madang tangjak. Kamini lukurok twini mwkhang nukbaiyano chongkar chawi thangjak. Abohai mangpilirok salbrum thwino kasbaino phaio. Abo hai kheno 48 Koromsora bwkhaktini Koratisora bisi bai khopjak Radariang kamio bisiktham swkang Jal Jeevan Mission ni mungwi tangjakmani twini mwkhang nukyawino chongkar chawi thangmani mangpili kasai thangkha. Tabuk samung kasajak. Mono DWS habanokni twino naikolwi tongnai barja manjak ojamarok samung fulfill khwlaiyawino bahai khe samung khwlainai contractor no bill pass khwlai rohorwi man. Barja manjak officer hwnjaknairok office o mwkhwrwi thangwi tongmani jarwino amchaini lukurok twini biyal bai kakya hwnwi salaiwi tonglaikha. Tai babaisa bwkhak hwnkhe twini barja manjak department ni samung tangmani gabilotini jarwino amchaini lukurok bai chongwi rohorjak MLA, MDC hwnjaknairokni kwpalo kwlai kwlaima bo nukjagwi tongo. Tamo saka khwnai di Radha Riyang kamini lukurokni khuktwino tini phaibo. Aro bai, tola kisa pathor ri tola nakan kisa. Acha, tani bagwi chwng tini oro ringmani? Iman ta ang tu, taman bai rimani o toi hamya hinwi, toi je maya hinwi abono rimani. Koi bosor wngkha ba? 2 bosor de wngkha. Tamo 2 bosor. Ang se kebisi ang khna le obo. Mane, thaipai kalang kai phuru ji kuno aro khai kalang le. Ha, kuno khai paiya, o takalai bisa wani waitam phai. Nong o kamini mung tamo hwnjak? Radha Riyang Para. Tamo no phunuknani bagwi tini ringmani? O obono. Toi phaiya, toi manya chwng. Hinkhe tabuk toini sor chwng, hapung kuchung mai jang jang toi sokya hinkhe boron manwi nwngnai chwng. Mono bagni toi somoi khe khoi manwngo. Kolon Chaitor mase kai. Twi ranmani jora ba? Twi ranmani jora kha, kaising twi mankhai kela hambali. Tabuk le boroni twi nwnglai. Tabuk kha o kya masa kasa kuwa sokjak, obo rankhai paikha pili chwng. Bisi bwswk swkang oro kaijakmani obo twi? Obo 3 bosor wngkha na. Je puila kaimani abo haikhe no kwlangwi thangkha? Abo haino kai kwlangwi thangkha, takalai khe dui tin bar phai sobo tama tama khai kwlangwi thangpai, kuno nindo kwrwi. Tama no khai twlang phai, oroni tama twlang phai? Tama twlang phai, okhai guduk perego, tama sosago, tama khaio, o machine nok de tak sorche ongo. Oro sor tongo ta? Oro soroi tongo tabuk. Current khe, current rok khe emne twi rok waisa saruk jak de? Saruk, saruk ya. Waisa manung ya kho? Waisa manung ya kho. Je puila je thepai kwlangmani abo haino tongkha ta? Abo haino tongkha, takalai khe akhai khai paikha. Nokni baskang twi rok le sarugwi phunukjak de? Phunuk ya. Tamo sanai tini obo hai khe kami amchaio twi nwngwi se borokni langma. Twi kwrwi hinkhe jibon kwrwi. Tini norokni obo hai khe twi nwngthung hwnwi haste haphang norokno rohormani yagulo bo. Je obo haino pala abono twiwi haste haphangni khunjuo sokphainani bagwi tamo sanai, tamo saklaimung tongnai? Ata salaimung chwng toini bagwi sor toi mannan dorkar himpili.